Oo boy, sagad dyan boy pag wala ka nang kukunin na iba. Ginago pala yung skill tree. Oo, ano ba't nandyan yan? Doon lang tayo, Paps tayo dito, Paps. Marunong siya magbasa. Flip. Grabe ka naman, Tay. Huwag kayo mag-inspire, para tinipid. Mag-inspire, boy. Tara, image tayo, reda. Sara 3, 2, 1, tara baba. Patayin niyo boy. My bad. Okay lang ito. Ano ba reward dito? May top press. 1-5. Patayin niyo na to. Grabe Okay, niyo. diretso. Kaliwa tayo. Tumangan na naman, boy. Sige boy, ito. Deadly 7 na boy, Deadly 7 na boy. Nauna na. Babayin nyo lang, babayin nyo. Okay, laban gitna boy, laban ng gitna. Okay, laban nyo dyan. Ay, mag-skill. Tara, base tayo, base. Ayun, mag-skill. Tapa kayo green boy. Salin nyo si Joban boy, yung Reyno. Pasok green boy. Pasok green. Tara, Babs tayo dito ah. Boy, labanan nyo boy. Labanan nyo. Okay, laban nyo. Okay, sagarin nyo. Ay. Kaya pala yun. Tara, base na. Base. Boy, mag-ready kayo lagi sa harap. Pag may kalaban na, wag na atras, saka babalik. Paps tayo dito, Paps. Nasig lang ba? Tara, image tayo dito, Reda. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba tayo. DB yan, DB. Okay, diretso DB, boy. Mga naiiwan naman, boy. Bilisan nyo naman, Wonjo. Okay, diretso. Baba tayo. Lawa yan. Oh, laka, nag-blink ako. Baba. Okay, baba. Dito lang, ah. Tara, pasok na, Deadly 7, boy. Pumasok kayo na ng cancel, boy. Pasukin nyo ng cancel, boy. Huwag na ala, nagtitira back pa nga. Tingin entrance, boy. Bantay entrance, ha. Reso tayo. Bantay entrance, boy. Pakit Deadly 7 yung entrance. Right click lang, ha. Wala nang gagalaw-galaw. Right click lang, boy. Wala nang gagalaw-galaw. Right click lang. Right clickan nyo na, boy. Right click na lang, boy. Right click na lang. Huwag na kayo gumalaw. Wala nang gagalaw, boy. Right click na lang. Malikot pa rin kayo mag-run, boy. Galaw pa rin kayo ng galaw. Bakit ganito? Nagwa-white yung sa akin. Tapak green. Pasok green, boy. Uy, Jobon, gumalaw ka na, gogi. Ikaw, ako kulay Pasok kong green, boy. nareto. Ba't ganito yung akin? Naglalag ako. Nareto. Kaman mo dyan. Makara. Tara, Babs tayo dito, Reda. Tara, 3, 2, 1. Tara, doon ulit. Alam mo, walang MH. Doon ulit. Okay, diretso na. Baba. Tingin entrance, ha. Walang papasok. Tara, kaliwa tayo, boy. Kaliwa tayo. Okay, lalabas muna tayo, boy. Lalabas muna tayo. Labas. FF. Labas! Tingin loob. Labod. Tara, image tayo. 3, 2, 1. Tara, live tayo. Ba't ganito yung mapa ko? Kabado ang pota. Kapi pa. Nag-blink, boy. Soundboard ka, boy. Nag-blink sa akin eh. Uy, sunod sa mga karputa. Dumiretso doon. Oh. Laban nyo, boy. Laban nyo. Wala papasok. Ba't nandiyan kayong dalawa? Ano, ring? Gagawin ng tao sa'yo, boy. Kaya nga, ba't ganito yung akin? Huwag ka na, gagi. Tara, image tayo, boy. Image lang. Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, live. Putang ina mo. Likod, boy. Likod. Bantay lang. Bantay lang. Bigay ko na yan. Nabigay ko na yan.
Likod na boy ha. Likod natin. Okay, laban na likod boy, laban. Wala kasi tao sa akin, boy! Huwag ka na, boy. Likod nga ako. Limon. Jun, command mo na Jun. Bibring sa akin ng Hater puta. ako, hater. Hindi, black yung screen ko, boy. Kay Pet White sa akin, black. Tapak green, boy, tapak green. Tara, pasok rin. Paparty ako, sino yung mag-PL sa akin? Si Bad Boy. Bad Boy. Eh, pasok rin, boy. Ano, accept mo ano? Pasa mas... Alo, gagi, ganun pa rin yung sa akin. Tara, image tayo dito, Reda. Tara, 3, 2, 1. Tara, makro, boy. Likod boy. Makro, boy. Wala yung tao sa'yo. Okay, diretso tayo dito, boy. Diretso. Ayan na. Alo ko! Wala na ako na-skillan. Tangina mo. Saluhin nyo muna, boy. Doon lang kayo sa green. Portal kayo green. Saluhin nyo muna, bilisan nyo. Go na, Bri. Go na. Ayun yung saluhin, boy. Lahat kayo dyan, nakatunga nga. Magi-green lang naman kayo eh. Makakar tayo boy. 3, image 2, 1. Tara, galaw. Kanan. Dito ah. Tayo matras, boy. Diretso yan. Tingnan Kaliwa tayo, tayo sa harap. Kila dito, kaliwa tayo boy. Makakar ko lang. 3, Diyan ito. ano ah, synchro ah. Loas G ah. Angat dito ha. Enen, tanawan na. Paenen tayo, paenen. Ito klaseng mate na ba ba? Ito, skillan nito boy. Good natin SCN boy ah. Angat muna. Angat muna tayo, boy. Saan kayo, boy? Saan kayo banda? Tanawan boy. Mid, tanawan. H Dito na lang. tanawan. Abang na kayo dyan. Punta ako dyan. Pala ako. Dito na tayo. Party ako, ano? Party mo kagad ako. Karating. Tara, Babs tayo dito, Reda. Tara, 3, 2, 1. Tara, lempi tayo. Lempi. Makro. Left tayo. Okay, diretso tayo dito. Ito boy, patayin nyo to. Makro boy. Okay, first target kayo. Nasa taas boy. Boy, bakal boy oh. Angat, bakal. Makro lang. Makro boy, makro. Tara, 3. Ikaw na boy. Laban nyo. Okay, laban nyo. Putang inang clash to. Antayan ng puta. Itong clash na to. Tapa red, green boy. Pasok green. Kung wala tayo, wala rin PK notice eh. True. Pasok green. Pag wala kasi mag-i-start dito, hindi talaga magka-clash to eh. Nakita nyo, kanina pa sila doon. Try mate sa 3, 2, 1, tara diretso. Unahan nyo na, huwag nyo na pakialaman yung reward na yun. Ako na siya. Hindi po papasok. Patayin nyo yan boy. Tara makro. Ito, patayin nyo. Makro. LA Sonic boy, makro. 3, tingin bridge ha, 3, 2, 1, tara angat bridge boy. Angat tayo lahat boy, angat. Go! Angatin nyo na boy, angat. Angat boy. Ilaban nyo sa gitna boy. Tara, base. At ang unti natin. Tapa kayo grade, Boy, first target nyo, kahit nagmi-miss kayo sa harap, tutukan nyo, tapos angat lang kayo ng angat. Tara, pasok green. Tali nyo nga yung your boy. Ipapatayin niya na. Hindi na sitihan si Fifi ah. Si Fifi walang city ah. Sige, labanan nyo. Pag mayroong kalaban, huwag na atras.
Wala nang atras boy, labanan nyo na. Phoenix. Tara, image tayo, macro, 3, 2, 1, tara, left tayo boy. Left. Sige, diretso left. Mag-aantayin lang yan boy, diretso lang. Naku, di Kanan naabot mo. ng gamit. Ang inang clash to. Okay, diretso. Macro. Di naabot. Macro, tara, 3, 2, 1, likod boy, bantay likod. Kima! Bantay likod boy, right click lang, walang lalabas. Wala akong Walang lalabas. Wala akong image. Hit ka kasi. Sino Tara, image yun? tayo, right Wala. ah. Bakit lumalapas naman? Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Angat tayo dito. Sonic boy, tingin sa taas ha. Right click agad ha. Okay, right click agad tayo. Okay, diretso lang. Macro lang. Macro ko lang, tumingin lang yung macro ko. Okay, macro lang. Angat tayo dito ha. Tara, 3, 2, 1, tara, angat boy. Angat tayo skill boy. Angat tayo skill. Back, right click lang dito, right click lang. Right click lang, wala nang atras boy. Right click lang. Pasok ka mag-PP. Right Pasok click ka lang boy, right click lang, wala nang atras. Huwag kayo mag-armod boy, right clickan nyo na lang. Nag-armod kayo, report. Nagbiblink ka ba? Okay, mag-armod boy, gagi. Tapa kay green. Okay, mag-armod boy. Dire-diretso lang yung skill. Ayan yung tumakbo sa harapan. Pasok green boy. Kaya sa'yo nag-armod kayo eh. Lumalapit kayo sa kalaban ng naglalakad eh. Ano yun? Okay, mag-armod. Ayan yung mag-blink yung karakter nyo. Mas maganda yung nagbiblink kayo sa gitna eh. Tara image. Mas maganda ngayon. Tumatagos kayo eh. Patay nyo. Sonic tayo. Angat tayo bridge ha. Angat tayo ha. Tandway. First target mo Tandway. Tandway, squalin mo. Sige, angat na. Umangat na kayo. Patay nyo lahat na lumalapit boy. Angat na boy. Angat na. Angat na boy. Bilis. Angat kayo. Ayan nyo yung nasa baba. Tingin baba boy. Tulong baba. Angat ulit. Laban angat boy. Yung mga FPS, umangat kayo. Tapak mid. Tara, pasok mid. Bangon na, bilis, pasok mid. Pasok mid, bilis, SG base boy. Baka bumaba pa kayo ha. SG base. Macro tayo, bilis, macro. Bantay kayo, kaliwat kanan ha. Okay, pasok mid. Tandway yung squall mo. First target mo lang, tapos shockwave mo na yung next. Tara, image ha. 3, 2, 1, tara, macro. Angat tayo dito, angat tayo left. Huwag kayo magpapaiwan oh. Pinaparalyze lang kayo boy eh. Macro. Tingin lang. Pinaparalyze kayo. Sinusundan kayo oh. Makiramdam kayo boy. Okay, diretso, kaliwa. Kanan. Nakalmot na yung kanan boy. Nakalmot na. Laban nyo. Tangina, wala tayo napatay. Tara, base na. Tara, base tayo. Tapa kayo green boy. Yesel, ewan ko sa'yo kung lag ka o ano eh. Pasok green. Parang walang kwenta yung... Ewan ko kung nagra-run ba talaga kayo. Tyrani lang nilalaro. Chocolates lang dito. Tara, image tayo dito. Ready, 3, 2, 1, tara, macro. Nasaan na naman yun? Nawala na naman siya. Okay, macro. Okay, labanan nyo. Patayin nyo na yan, oh. Ayaw nyo pa patayin yan. Patayin nyo na. Ayan, uwian. Okay, macro. Baba tayo, baba. Okay, baba. Patayin nyo yan, oh. Okay, macro lang, boy. Biyain nyo yan, oh, boba. Tayo lang. Okay, diretso. Okay, dumikit lang sa akin kasi para, tinan nyo, ang haba ng buntot to. Kailangan ko pa kayo antayin eh. Alam nyo na nga, pinaparalyze kayo, hindi pa kayo marunong mag-adjust. Dumikit lang yan ang dumikit. Huwag nyo nga bulin. Tingin lang kayo sa harap ng macro ko. Baps tayo dito. Tara, image tayo dito. Reda. Tara, 3, 2, 1. Tara, macro pa. Kaliwa. Naiiwan na naman yun, no? Pinaparalyze kayo sa likod, oh. Hindi kayo marunong makiramdam, eh. Okay, kanan. Bagal Balik ko ha. Macro na, oh. Baka dumiretso pa rin kayo dyan. Tara, dikit lang sa akin, boy. Dikit lang. Dito lang tayo. Bilis dito tumakbo.
Tara, angat tayo boy, angat tayo. Paralyze na ito mga to. Nag-aabang lang to eh, tara, dito na tayo. Putang ina, ganun din eh. Oh, Vidal! Diretso. Vidal! Bobang Vidal. Dito lang, right click lang dito, right click lang dito, right click lang dito boy, right click lang dito. Right click lang, tingin baba, 3, 2, 1, baba tayo, baba tayo. Bakit may namatay na sa likod? Sa kaliwa yung ano. Angat na boy, angat na, tapak tayo mid, angat na boy. Tapak mid, pasok mid, pasok mid. Pasok mid, dali. Yung mga namatay dyan, pasok mid, pasok mid. Pasok mid, dali. Macro tayo. Macro tayo, bilisan nyo. Bilisan nyo, gumalaw kayo dyan. Inaantay pa yung mga bagong pasok. Tingin ba? 3, 2, 1, angat. May umiikot sa atin. Angat tayo boy, angat. Angat, patayin nyo. Angat lang muna, diretso lang. Macro ko lang muna, macro ko lang. Macro lang. Tingin sa loob ha. Bantay kayo loob boy, bantay kayo loob. Macro tayo, macro. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Pagkaantayan lang ang pukin ng inasayang yung laro. Sige, diretso boy, diretso. Diretso skill boy, diretso skill na. Laban lang sa gitna boy, gitna, balik gitna. Tumawid na naman kayo boy, gitna lang natin oh. Iniwan nyo eh, tumawid kayo ng tumawid sa kaliwa eh. Dapat tulong kanan. Tapang mid. Tulungan nyo boy, pag buhay kayo, salin nyo yung Reyno. Wala na bang may slot dyan? Pasok green. Green macro tayo, pasok tayo macro. MH, angat tayo TH na naman, 3, 2, 1, angat TH na naman. Puta! Tingin baba, right click baba, stop tayo dito. Ay, angat mo na, tutok left, laban left boy, laban. Kunti Laban natin yung ang left, puta. Ang jeep, may nag-green jeep. Tara, base na. Sige, laban nyo na dyan, bawas nyo dyan. Bawas nyo na. Sabi mo, pet, green. Base na tayo, base. Tangina, nag-macro na kasi ako sa gitna eh. Putik ka. Yung nga nag-green. Tara, tapak mid. Tara, pasok mid. Pasok mid. Tara, image tayo, red ha. Tara, 3, 2, 1. Tara, macro. Yan nyo yan. Dito tayo. Tara, angat. Sonic boy, angat na. Angat na. Wala nang atras, angat na. Nagkakabulatan na yan. Angat na boy. Angat boy. Angat din nyo. Sige, angat boy. Unahan nyo na ng clash dyan. Sige, angatin nyo lang. Tara, base tayo. Base. Tapak tayo green. Tapak. Dali. Pasok green. I-clash nyo na i-clash. Kasi magantayan tayo rito. Huwag mo na yung trade. May city na ako. Babs tayo dito. Babs. Tara, 3, 2, 1. Tara, macro boy. Bagal talaga. Kanino bang party to? Putang ina. Okay, diretso angat boy. Ang kasi ng AO ilang MH dito. Okay, angat. Angatin nyo boy. Okay, angat kaliwa, tapos bantay kanan ha. Pagkaangat ng kaliwa, bantay na kanan boy, bantay na! Boy, bantayan nyo na! Bantay na kayo sa base boy, bantay na dito, wala nang atras ng bridge! Right click na lang tayo boy, huwag na umatras ng bridge boy, right click lang tayo. Clark, dito ka na, sino ba tapapatay mo dyan boy, pag pumasok pa yung kalaban? Anak nang. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Angat tayo, 3, 2, 1, tara, angat boy, angat. Tugo! Angat lang. Reso nyo lang. Macro, 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Baba. Angat ulit. Angat skill. Baba na. Macro. Laban dito. Laban. Right click, boy. Ina mo. Hindi makasunod, ah. Angat baba na lang. Di pa alam ang putang ina. Tapak green. Tapak green, pasok green, boy. Ganong MP pots. Boy, angat baba lang. Pag narinig nyo baba. Pag angat. Wag nyo kasi tignan yung wave, boy. Pag sinusundan nyo yung wave, malilate talaga kayo dyan. Tara, image sa 3, 2, 1, tara, Mac.
Tara, diretso angat tayo bundok. Bundok. Yeah, bundok tayo, bundok lang. Dito lang tayo sa left ha, tutukanan. Left lang tayo, tutukanan boy. Left lang, tutukanan, left lang. Ito boy. Right click boy, right click. Boy, bantay Tama kayo, dito yung bantay. puta. Right click lang, bantay lang right click boy. Bantay lang right click boy. Bantay lang right click boy. Bantay nyo lang ng right click boy. Right click lang tayo, macro. Wala nang atras pag lumabas ha. Right clickan nyo na lang. Okay, wala nang lalabas. Pag may pumasok boy, wala nang lalabas. Dito lang, right click lang. Deadly 7 naman natin yan eh. Umatras na naman eh. Pwesto pa yan. Right clickan nyo. Tignan nyo yung makapal. Right clickan nyo ha. Right click boy ha. Right click lang. Right click kayo sa labas ng puti. Right click boy. Right click boy. Right click boy. Right click boy. Right clickan nyo. Right clickan nyo lang. Right clickan nyo lang. Right click lang boy. Okay, dyan lang tayo. Laban na dyan. Okay, right clickan nyo lang. Tara, base na. Base. Tapa ka na, green boy. Tara, pasok green. Green na. Tara, green tayo boy, Clash na natin ng clash yun, ayaw nyo na magantayan. Clash lang ng clash boy, puta. Okay, green tayo, green. Baka nandun pa rin sila, tara, may 3, 2, 1, tara, macro boy. Macro lang. Boy, laban nila macro ha, walang tatawid. Dito lang, pull up. Ang ina, yung macro, bantayan nyo right click, macro lang tayo. Tignan nyo yung macro boy, hindi nga ako sumugod eh. Bantayan nyo yung macro. Ayun na boy oh, right clickan nyo na oh. Boy, right clickan nyo na oh. Andiyan na yung SG eh, napababa na sila oh. Bilis, right clickan nyo lang boy. Wala nang kakante ha. Right click na lang, ala, bumalik pa nga. Boy, right clickan nyo boy. Pag alam nyo pababa yung kalaban, aangat kayo doon, no? Kasi tatagos yan eh. Sasagad lang ng sasagad yan, boy. Tapak green. Mid, tapak mid. Ay, green. Pasok green. Green tayo, pasok green. Pasok green, boy. Pasok green. Gago, Okay, green tayo, green. Top pa na SG yan, boy. Green tayo, boy. Green. Pasok green. Tara, back 3, 2, 1. Tara, diretso, boy. Lower SG. Tara. Sige, diretso. Bantay kayo mid, ha? Sige, diretso lang. Macro. Tara, kanan tayo. Macro. Nasaan? Huwag kayo magpapaiwan boy, may nagpa-paralyze sa inyo eh. Kaliwa tayo. Patayin nyo lang yan, kaliwa lang. Sige. Una paralis ko Macro lang ha, macro lang, tingin lang. Tingin na ito, nasa harap boy, deadly 7 pa yung harap boy. Laban nyo harap. Takino, puro brawler ang poke. Tara, tapak kayo mid boy, mid. Okay, tapak mid, dali. Pasok mid. Pasok kayo mid boys, pasok mid, bilis. Doon na kayo mag-buffs, LS lang kayo, mabilis lang naman yung LS eh. Pasok mid. Bilis, pasok mid. Ang tagal, pumasok. Tara, mid siya tayo, reso yung demonyo. 3, 2, 1, tara, diretso, SC Blue Lin boy, LS Sonic ha, walang angat ha, baba lang. Walang angat. Tara, labas tayo. Labas boy, right click ha. Labas right click boy. Labasin nyo na right click boy, konti na lang yan. Gitna lang boy, focus kayo sa gitna boy. Tapos tingin likod. Dito lang tayo ha, reso lang muna, reso lang. Labas ulit pag wala nang kalaban. Labas, tapos tingin sa loob. Pasok nga pizza boy, pasok pizza, bilis. Wala man lang ang FS na nagre-reso, putang ina, Tingin mga bobo lahat. Tingin labas ha, right click na boy, right click lang boy. Right click lang kayo. Alis kayo dyan sa entrance, mag-right click lang kayo. Right click boy. Right clickan nyo boy. Right clickan nyo boy, huwag na masyado maggantayan. Right click na. Okay, right click na, baka lumabas pa kayo ha. Baka pwesto kayo sa loob boy, tandaan nyo. Tara, base. Tapak green boy. Boy, kakilala nyo ba talaga tong Yesel na to? O
kakilala nyo lang sa run. Pasok green. Oh, hindi nyo kakilala yan, boy, ha? Nagpa-adapt lang sa inyo sa EPS. Inadapt nyo na. Walang sumasagot kung kakilala nyo hindi. Tara, image tayo dito, red, ha? Tara, 3, 2, 1. Si BB kasi yung kakilala ko dito eh. Macro tayo, offline dikit siya. lang. Dikit, boy, dikit dito, dikit. Wala, sige, diretso. Laban na dito, boy, laban na. Back, macro back, ha? Macro back lang, boy. Right click lang dito. Right click lang dyan. Right click nyo lang, boy. Oh my God! Tara, base tayo, base. Putang ina nung Vix, nahilo na dun kakaikot sa likod. Putang ina mo. Tapak ay green, boy. Tapak green. Huwag kayong magre-reso, ha, pag alanganin na, pag nanalo na lang. Malalaman nyo naman yan pag panalo hindi. Pasok green. Green tayo, green. Baps tayo, green. Huwag ka na mag-run, bobo. Pasok green, ha. Pasok green. Tara, image tayo dito. Reda. 3, 2, 1. Tara, macro. Dali. Hindi ko huwag mag-run, tangina mo. Macro. Dali. Dikit lang. Mukha mo putang ina mong bakla. Tara, left Bobo ka tayo, lang, left. bobo ka. May bayag pa yung bakla sa'yo. Bobo ka, tanga. Bakla, Diretso bakla. kayo, boy. Labas tayo, boy. Labas, left. Labas. Back, macro back, boy. Tuto kayo sa harapan, ha. Tumuto kayo sa harapan, boy. Pupwesto agad na puta. Tara, 3, 2, 1. Tara, liwi ako. Baba. Tara, 3, 2. Macro, ha. Patayin nyo. Macro, dali. Macro! Go. Hindi na po talaga pag sinasabi yung macro kung saan dumadaan. Hindi na ako lakaan. Nakahihiraw. Bulaga, boy. Tapak kayo mid, boy. Tapak mid. Diyos, napikon na ata sa'yo. Tara, pasok mid. Halata no, Red. Putang ina mo. Pasok kayo mid, boy. Pasok kayo mid. Tara, image tayo. Reda. Tara, 3, 2, 1. Tara, macro. Umatras na sila. Tara, laban tayo NPS, boy. Kalasan nyo NPS, ha. 3. Kalasan nyo. Huwag kayong dumikit sa macro ko. 3. Sundan nyo. 2, 1. Laban na, boy. Laban na. Laban na, laban nyo. Sige, laban nyo dyan na. Laban nyo na. Puro brawler. Tara, base. Hindi nakakas yung mga skill. Isang skill lang nakakas. Yung makakas ng skills, okay yun pa. Tara, tapak tayo green, boy. Tapak green. Tara, pasok green, boy. Pasok green. Green, pasok green. Okay, pasok kayo green, boy. Naka-image dito, red. 3, 2, 1. Tara, macro, boy. Oh, may miss lagi. Putang ina talaga nung Dito ba tama yung miss Diyos? Wala ka, umalis. Macro tayo. Tara, baba tayo, Sige na, sa likod, sige. Baba na. Sige, baba na. Okay, macro tayo, macro. Boy, tingin, boy, oh. Lalabas ata to. Dito nga lang tayo, boy. Abang nga lang tayo dito. Ano mangyayari dito? Ito naman, nasa base pa rin yan. Tara, 3, 2, 1. Tara nga tayo, boy. Walang clash mangyayari mo pag dyan na tayo. Ano talaga mangyayari dito, boy? Ayun, no, nag-aabang ng clash. Baba tayo. Dami Baba, dami. Okay, sige, baba. Nare din sa portal, gaga. Macro. Ito, galing mid, dead na 7 na, boy. Galing mid, laban mid, boy. Pasok mid. Nasa likodan natin yung mga yan. Pasok mid. Bilis pa kapaba, oh. Nagportal sila. Ayun na. Tara, tapak. Pasok green. Green tayo. Okay, green tayo, boy. Green. Baps tayo, green. Baps lang. Baps. Dikit. 3, dikit. 2, dikit. 1. Tara. Wag na mag-BA, ha. Bully nyo. Tara, macro. Mas talagang tama ni Kili, oh. Gagala mag-isa. Tara, baba tayo.
Okay, bantay kayo boy. Bantayan nyo yung mga yan. Bantayan nyo boy, bantayan nyo. Ayan na. Angat tayo bridge ha. Sonic boy, angat tayo bridge. Macro, aray na. 3, 2, 1, tara angat bridge. Unahan nyo na yan. Unahan nyo na, let's go! Sige, angat boy, angat. Angat kayo ng Deadly 7 boy. Umangat kayo ng Deadly 7 boy. Umangat kayo boy. Baba na. Malinis na. Baba na. Ala ka, may full bridge pa. Baba na. Tangina nyo. Kung ina, hindi talaga magsisimula yung salpukan kung hindi tayo susunod. Tapak rin boy, tapak rin. Sino ba commander dyan? Synchro. Tapak rin. Sige, tapak lang boy. Wala po, pumasok. Pasok na. Okay, box tayo dito. First target lang kayo boy, first target lang. Sige, right click lang. Tara 3, 2, 1, tara tower tayo. Sino ba yan? Bullpits ba yan? Kaliwa. Banggil dyan. Boy, luwagan nyo. Laban na boy. Kanan boy, tulong kay kanan. Tumulong kayo, takbo bes! Tumakbo na kayo! Takbo! Sige Otto, galingan mo Otto. Takbo lang Otto. Tumakbo kayo. Nice one. Nakasurvive tayo boy. Base tayo, base. Tangina mo, muntik na tayo matukang doon. Base tayo, base. Tara, MH, 3, 2, 1, tara, baba. Macro back, dito tayo, pwesto tayo dito. Macro. Tara, left. Likod na, laban na boy. Laban nyo boy. Sige, laban boy. Laban nyo dyan, nasa gitna lang boy ha. Nasa gitna lang. Layla, nasa gitna lang. Dark, laban mo Dark. Huwag mo yung tutukang epis na yan. Magmimiss ka lang dyan. Okay, laban nyo dyan sa gitna boy. Base. Huwag yung tutukan yung epis boy kasi magmimiss kayo dun eh. Doon kayo sa heater lagi. Tara, image na tayo boy. Image na. Bababa tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Okay, baba boy. Nasa left ha. Boy, pag nauna, Deadly 7 nyo ha. Bantay boy. Tingin entrance boy. Oh. Uy, tingin entrance boy. Huwag kayo matras. Laban nyo entrance boy. Sige, laban nyo entrance boy. Okay, Marshall. Laban nyo. Deadly 7 kalmot nyo boy. Sige, laban nyo lang. Wala pa. Malayo pa sila. Laban nyo lang. Sige, laban nyo lang. Wala pa. Tara, 3, 2, 1. Nakatabay. Tangina, nag-aaral ng pulis. Base tayo, base. Bigla may dumadaan ng mobile boy. Putang ina, wala nga pa ka ng chinelas boy po. Kinang na naputol na yung tali ko. Alambre mo Base tayo, base. Tanginang yan ang puta. Lalagyan na naman tuloy ito ng alambre. Tara, base tayo. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Tara, diretso macro, diretso mid ha. Pag sinabing LS Sonic, diretso mid boy. Diretso kanan. Kanan na. Tagos na. Sige, tagos na boy, tumagos na kayo. Ako, may sarikot. Pag kaya nyo tumalon niya sa kanal, tumalon kayo boy. Oh my god, nandiyan na sila. Hindi na uubos yung brawler ang puta. Takbuhan na yung FPS yun. Tapag rin po. Takira nagtakbuhan na pati ibang school. Pasok rin. Wala kaya. Tumakbo lang kayo boy. Galingan nyo tumakbo ha. Pag kaya nyo tumalon sa fence, tumalon kayo boy. Tusok mo rin. Salin yung demonyo boy. Tara yung may 3, 2, 1. Tara. Dikit lagi. Ang inang multo papansin eh. Paring kita. Ito, Bullpits boy. Laban tayo Bullpits boy. Laban Bullpits boy. Laban Bullpits boy. Laban nyo. Tingin mid. 7 boy. Laban mid. Laban tayo. Pareho tayo boy. Laban nyo lang. Sige, laban lang sa gitna boy. Naubos pa sila. Takina mo boy. Dapat nag-recon na tayo eh. Hep. Ayop na yan. Huwag kayo mag-inspire para tinipid. Tapak rin.
Tara, pasok green, pasok green. Buti pa itong mga to, ang ganda ng buhay. Okay, ready sa harap ha, wala nang dulo ha. Tara, image sa 3, 2, 1, tara macro. Laban nyo boy, laban nyo harap, laban nyo harap, laban nyo harap boy. Laban nyo boy, laban nyo ha. First target boy, first target boy, first target boy. First target nyo boy, first target nyo, first target nyo, first target nyo, first target nyo boy. Laban nyo first target boy, laban nyo first target. Okay, laban lang boy, laban lang. Thinking the pa eh. Wala talagang umiikot sa atin. Singkit ah. Tapak tayo ulit green boy, tapak tayo ulit green. Okay, pasok green boy, pasok green. Okay, pasok boy, pasok. Sino yun nasa likod natin? Okay, babs lang. Tara, MX tayo. Papulisin natin yung yung MPS. Tara, unahin natin lagi yung SGN. Kahit malikuran na tayo. Tara, let's go. Tara. Unahan na natin to ha, right out. Sonic, 3, 2, 1, left tayo. Ayan yung makapulis yan. Left tayo, boy. Tara. Pasukin nyo. Ayan yung makapulis yan. Tara, pasukin nyo, boy. Sige, pasukin nyo. Maabutan nila yan. Tayo lagi mag-initiate yan sa mga pukin ng ina ng mga hayop na yan. Wala naman na umahabol sa atin. Tara. Tapak tayo, mid. Ah, green. Tapak green, boy. Tara, pasok green. Okay, pasok green. Dali. Pag nag-car park ulit dyan, ha, pasukin nyo na, ha. Kahit mamatay na kayo, boy. Para maabutan sila doon sa first. Tara, babs tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara, macro. Uy, bakit doon na-drop yung city ko? Macro. Bababa tayo ha, macro ha. Macro ko lang. 3. Macro ko lang, walang bababa. Macro ko lang, right click lang tayo dito, right click lang dito boy, right click lang ha. Right ha. 3, 2, 1, tawid left. Laban na tayo sa left boy, labanan nyo na boy. Bawasan nyo. Sige, hayaan nyo makapulis yan. Sige, kagatin mo. Putang ina ka. Ayan na, maabutan na kayo boy, 50 na lang, kabahan na kayo, tapak green. Tara, pasok green. Okay, pasok green boy, pasok green. Gusto nyo nang antayan, ha? Tara, unahin natin yan, tara, 3, 2, 1, tara, let's go boy! Let's go! Macro, oh. Patay nyo to. Tara, macro. Walang angat boy. Okay, antayin natin yung NPS boy. Tara, ikot lang. Tingin labas boy, tingin mid, dead 7 na boy, tingin mid. Nakalmot na. Sige, laban nyo boy, gitna lang. Right click nyo lang sa gitna boy, right click lang boy. Right clickan nyo lang boy. Sige, laban nyo. Oh, base. Sayang, nakapwesto na kayo. Tapak green boy, tapak green. Okay, tapak green boy. Babs kayo ha, habang tapak kayo green. Wala magre-reso ha, HD lang kayo ng HD boy. Huwag na rin kayo magsakre. Tara, pasok green. Ulo. Oh, pwesto na yung mga dyan. Pumwesto na kayo boy, Walang right click, tawiran nyo yung kalaban. 3, 2, 1, laban na boy, laban na. Okay, laban nyo. Tara, tapak tayo green boy, tapak tayo green. Diyan na sila. Hindi, sapakin nyo. Tara, tapak tayo mid boy, tapak tayo mid. Tara, tapak mid. Pasok tayo mid boy, Okay, pasok mid. Okay, mid tayo boy, pasok mid. Tara, diretso lower SG na, diretso. Tagal mo mag-portal, chapo. Diretso na, lower SG. Okay, angat boy. Laban nyo. Tara, DB tayo. Patayin nyo. Isa-isa nyo boy. Okay, isa-isa nyo. Diretso boy, diretso. Diretso lang muna, macro. Tingin ulit likod, DB. Macro. Uy, alakay, nunahan na naman ako.
Tara, 3, 2, 1. Tara, tanawan tayo, tanawan. Pasok, tanawan, boy. Pasok. Makro. Makro tayo, makro. 3, 2, 1. Tara, unahan nyo na yan. Pasukin nyo na yan, boy. Pasukin nyo na. Visit yung mga to. Pasukin nyo na, boy. Pasukin nyo na. Laban nyo na dito. Laban nyo na. Habang tumatakbo sila, laban nyo na, boy. Sige, sagarin nyo. Sagarin nyo dyan, boy. Laban nyo sa gitna. Sige, patayin nyo. Tapak tayo, mid, boy. Tapak, mid. Huwag kayo tumapak dyan. Dito tayo sa green. Okay, sa green tayo. Sa green. Pasok na green, boy. Pasok na green. Okay, green tayo. Green. Tara, image tayo. Image. Tara, 3, 2, 1. Tara, makro. Okay, dikit lang. Dikit lang, may Sonic kayo ha. Wala, matik dikit boy. Diretso tayo boy, luwagan nyo boy. Luwagan nyo. First target boy. First target nyo boy. Laban tayo boy, first target boy. Laban nyo, tingin likod. Tingin na likod, ang lakaw, tumawid na naman kayo boy. Tingin na likod boy, tingin na likod. Sayang kung kailan ubos na sila boy. Masyado kayo tumatawid. Base tayo, base. Tapak tayo, green. Huwag kayo pumasok, boy. May pumapasok pa rin pag tinapatapak. Huwag kayo papasok, boy. Pag pinapatapak lang, wala naman loading dyan eh. Tara, MX tayo dito. Tara, 3, 2, 1, macro. Salubong ka, Alcin. Lampi. Nasaan nga Chapo? Din kita. DB. Uy, macro. Uy! Loko. Laban na dito, boy. Walang bababa. Dito lang tayo sa gitna. Walang bababa. Dito lang tayo sa gitna, boy. Dito lang, boy. Dito lang tayo. Reso lang dito. Reso lang dito, boy. Sige, dito lang tayo. Reso lang. Dito lang tayo. Sige, image tayo dito. 3, 2, 1. Tara, macro, boy. Dito tayo sa mga tago. Kanan tayo. Macro, angat tayo. Angat boy. Angat na. Angat boy. Tumatras sila. Angatin nyo boy. Angat nyo. Angat na. No, Delta 7 na boy. Angatin nyo boy. Angatin nyo. Tingin baba. Ready baba boy. Labanan nyo NP sa baba. Boy. Labanan nyo. Nareso ako. Sige, labanan nyo. Kaya pa. Tapak tayo green. Tapak green. Wag kayo pumasok. Baba kayo konti. Baba kayo, bilis. Baba. Lano city mo, no? Boy, baba boy, ayaw nyo bumaba. Tara, MX tayo dito. Tara, 3, 2, 1. Tara, car park boy. Car park na boy, bilis. Diretso car park. Okay, diretso. Palawa tayo. Okay, diretso. Wala mapasok ng lawa. Bantay kayo entrance ha. Wala mapasok ng lawa boy eh. Okay, entrance lawa lang. Uy, entrance lawa. Ito boy, laban nyo dito. Baba lang tayo. Dito lang tayo sa baba. Laban nyo dito boy. Laban nyo. Okay, laban nyo dito boy. Tingin kayo likod nyo. Likod. Umikot sa likod. Boy, umikot sa likod. Dito lang tayo. Dito lang. Dito lang tayo boy. Tingin lawa entrance. Ready kayo lawa entrance boy. Lawa entrance boy. Laban nyo lawa entrance boy. Laban nyo. Sige, laban nyo. Sige, laban nyo lang dyan. Yan, magantay kayo ulit. Next event, tangina. Sumigaw pa. Pero kung sa gamit yun, di upra mga yan eh. Wala. Tang Sal sana yun, boy. Nagpalit
ako eh. Nice, boy. Bukas ulit. Thank you. Boy, iteman nyo yung mga shaman nyo, boy. Di kayo nakawa sa shaman nyo. Pa-epes kayo ng pa-epes. Wala namang di nyo ina-iteman. Kunin ko yan. Putang ina nyo.